。本日司会を務めさせていただきます西武渋谷店店長の木村と申します。よろしくお願いします。はい、アシスタントを務めさせていただきます商品部の保坂と申します。よろしくお願いいたします。お願いします。本日はですね、1年を迎えました新静岡瀬野場店とも中継がつながっております。はい、ここ20周年の渋谷だけではなく、静岡の新静岡瀬野場店とも中継がつながって進行をはい、いきたいと思います。はい、準備万端、そうですね、呼んでみましょうか。はい、瀬野場店の鶴見さん、会付会長。こんにちは。どうもでしょうか。はい、ビノス山崎の元祖渋谷店店長の鶴見です。こんにちは、よろしくお願いいたします。ただいま静岡のエリアの責任者ということで、本日は10周年を迎えました瀬野場店におります。そして渋谷店にお越しのお客様、20周年記念おめでとうございます。はい、渋谷店のお客様、そしてご自宅からご参加いただいているお客様、そして瀬野場店のお客様、本日はようこそ、ご参加くださいましてありがとうございます。実は今月本当におめでたい月でありまして、なんと渋谷店が20周年なんですね。こんなに長く渋谷でやらせていただくとは思いませんでした。今まで20年間支えてくださった渋谷店のお客様、本当にありがとうございます。はい、20周年、妻が10周年という大きな節目に特別ゲストとして、プロの蔵元の里村オーラロックよりトーマさんが駆けつけてくれました。Alors, bonjour à tous. Déjà. Tout d'abord, félicitations au magasin de Shibuya et Shizuoka. Joyeux anniversaire et merci d'être là avec Vinos Yamazaki et moi, Moulin au Larocque. Arigatou gozaimasu. それではね、乾杯に行きたいと思いますが、鶴見さん、はい、フランス語で乾杯って何て言うんでしょうか。はい、フランス語で乾杯はサンテと言います。サンテとはどういう意味でしょうか。はい、サンテというのは健康という意味で、皆様の健康を祝して、今日はフランス語で乾杯をしたいと思います。はい。アン、ドゥ、ロア、サンテあらぼと。はい、わかりました。では、トーマからこれから自己紹介と簡単な蔵の説明をしてもらいますね。Alors, rebonjour. Je suis donc Thomas Hervé, propriétaire de Château Moulin au Larocque, à Fronsac, à Bordeaux, rive droite. Je suis issu d'une famille qui habite ici à Fronsac depuis 400 ans. Et je suis la 17e génération à habiter ici à Saillant. Et Moulin au Larocque, seulement 7 générations. ではこうしてトモさんから直接ワインを輸入しているんですけれども、それってすごく特別なことなんですよね。そうですね、通常ボルドーのワインというのは、その大部分がネゴシアンという、仲買人がいるんですけども、私たちは普通であれば仲買人を通してワインを購入します。できてすぐの、ネゴシアンたちというのはワインを買って、それを自分たちで寝かせて飲み頃になってから出荷をすると。これが一般的に言えることなんですけども、実はこれがボルドーの常識なんですね、ネゴシアンを通すというのは。でも実はムーラン・オラロックはこの昔から代々伝わっているボルドーの習わしというか古いこういったことを一切無視して反旗を翻したという非常にボルドーの中でも珍しい存在、その存在であるムーラン・オラロックの共和党首のトーマに参加してもらっております。さん、早速ではあるんですけれども、この1本目のワインですね、これ本当に特別な1本を今年用意できたんですよね。そうですね。今回は、本当に特別というのは何が特別かと言いますと、ムーラン・オラロックがなんと赤ではなく白ワインを作っていたということで、今回その誕生秘話をトーマに直接聞いてみたいと思います。J'aimerais bien
goûter avec vous, mais je n'ai plus que 5 bouteilles de Moulin au Larocque blanc chez moi. Une ici, et je ne peux pas en ouvrir. J'en ai plus. Tu pourras le dire. Moulin au Larocque blanc, c'est un nouveau projet. C'est un nouveau projet qui a été une longue discussion avec Vinos Yamazaki, avec Madame Tanemoto, qui pendant longtemps m'a demandé si je pouvais, avec mon père, faire un aussi vin blanc que notre vin rouge. C'est chose faite. Je suis heureux de vous présenter Moulin au Larocque 2020 blanc. せっかく今日直接トマさんつながってますので、このワインの味わい、どういった味わいに仕上げたつもりでしょうか。醸造家としてぜひですね、聞きたいと思います。彼らは彼はオーナーであるんですけど、自分たちでブドウも栽培して、ワインも自分たちで最後まで作るということをしておりますので、醸造家としてのコメントとして、テイスティングコメントぜひですね、頂戴できればと思います。Alors, l'idée de Moulin au Larocque blanc, c'est de faire un grand vin blanc, comme le rouge. C'est-à-dire un vin qui va se garder longtemps si on veut. Mais le blanc, il a besoin de fraîcheur. Alors, 2020, c'est un grand classique. Il y a de la fraîcheur, de la tension, mais un élevage en 100% en fût de chêne de la forêt de Chantilly qui apporte de la structure. Et pour moi, 2020, c'est un équilibre qui est bien respecté entre la fraîcheur et l'élevage du grand vin. ボルドーのやっぱり高級な白ワインって言いますと、数々あるんですけど、数万円のものももちろんございます。そういった中に負けないように、これから皆さんで育てていけるワインというところでしょうかね。はい、タルデのしっかりとした熟成もかけているということで、ございます。いよいよ赤ワインの1本目、エルベラロックの2016年、楽しみたいと思います。ちょっとトーマにこのワインについて聞きたいと思います。はい、お願いいたします。Alors juste, pendant quelques années, Hervé Larocque, c'est mon père Jean-Noël Hervé, me laissait, c'était mon vin, Château Hervé Larocque. Il me laissait un petit peu les décisions quand lui il s'occupait de Moulin au Larocque. C'est important de le dire. Hervé Larocque, c'est un assemblage assez classique de la rive droite. C'est 80% de Merlot et le reste en Cabernet Franc et un petit peu de Cabernet Sauvignon, mais en Cabernet. L'idée de Château Hervé Larocque, c'est d'avoir un vin qui est un vrai vin de bistrot, de restaurant. C'est un vin qu'on partage entre amis et qui, dans des années comme 2016, révèle tout leur potentiel aromatique avec une vraie structure, une vraie ossature apportée par les Cabernets notamment. なるほど。いやもうね、2016年でなかなかね、この価格のもので、これだけこうヴィンテージものって、まずこの価格ではなかなか見つけるの大変なんですが、味わいね、さっき皆さんがムーランオラロックと間違えたくらい、かなりこう濃縮した柔らかい感じなんですけども、そうなんもうこれはどうでしょうか、セカンドワインって言っていいというか、フラッグシップワインって言ってもいいんじゃないでしょうか。Alors c'est assez marrant parce que les journalistes, James Suckling, Neil Martin, tous ces grands journalistes américains, notamment, notent presque aussi bien Hervé Larocque. Parce que Hervé Larocque, quand c'est très jeune, c'est beaucoup le Merlot. Et le Merlot, c'est très charmeur. Moulin au Larocque の2011年。はい、10年前に有名されたワインということですね、隊長。2011年が何があったかというと、このセノバ店がオープンした年なんです。その年の、はい。でね、その年のワインを実は今回サプライズで
フランスでずっと熟成してあったのを譲っていただいたんです。ありえない。まあ、なぜこんなに質の高いワインがこの価格で買えるのか、ちょっとトーマさんに伺ってみたいと思います。Pour moi, c'est normal. Moulin au Larocque 2011, c'est un vin qui a 10 ans, qui est encore très très jeune, qui a encore 20 ans, 40 ans, 50 ans devant lui. Mais pour moi, c'est, avec mon père, l'idée c'était de choisir nos clients, de choisir ceux qui comprenaient le vin suffisamment et de leur réserver des millésimes un peu plus anciens. Le prix, c'est pas le problème. Il faut pas penser comme ça. C'est pas normal que ça soit plus cher pour moi. L'important, c'est que les gens le boivent au moins 10 ans après. Voilà. Et avec Vinos Yamazaki, on a un vrai partenariat, une vraie connaissance de nos vins. Et j'ai pas besoin de faire payer plus. L'important, c'est que le client ait un vin qui ait du sens. 神の雫の中では鳩の売りに合わせられていたかと思うんですけれども、それ以外、どういったお料理にこのムーランオラロク合わせると美味しくお召し上がりいただけるのでしょうかという質問を頂戴しております。Alors, il faut comprendre que actuellement, Moulin au Larocque 2011, il est en train de s'ouvrir. Donc, le bouquet, le nez, commence à vraiment s'ouvrir et on a des notes de fleurs, on a des notes même de vanille. Mais on a un vin qui a une vraie structure et c'est un vin qui est relativement puissant. Et ce qui est génial dans les grands vins, c'est qu'on peut avoir des plats très variés. On a 5% de Malbec, des très vieux Malbec, qui apportent de l'épice, du poivre. Et la cuisine japonaise, avec cette finesse de la cuisine japonaise, j'ai envie de dire, pour un vin rouge, du poisson frais, ça marche très très bien. Pour vous au Japon, et pour nous en France, on va plutôt manger simplement des pâtes avec des truffes. Ça marche très bien. Une vraie diversité. 本当に何十年のロングセラーのワインとなりまして、小さな家族が作っている、最初は誰も知らなかったワインをもう今やもう世界中から、トーマのところに、ワインを欲しいという、そういう有名なワインにも育ちました。でも、有名なロバート・パーカーが来て、もう支援を受け付けないというくらい、本当にそのご家族お付き合いしている方、私たちだけにしか譲ってくださらないワインです。ぜひこれからもですね、ずっと末永く応援していただければと思います。Alors, j'ai tellement de choses à dire. Tout d'abord, merci. Tout simplement, c'est bête, mais un simple merci à vous tous de nous soutenir. J'ai récemment perdu mon père dans des conditions assez dramatiques. Et moi, sans vous, je n'ai pas de raison de continuer. Je ne fais pas du vin pour moi, je fais du vin pour vous. Et j'espère vraiment qu'on aura l'occasion d'échanger tous ensemble et de partager des bons moments. Alors, merci, tout simplement. それでは、トーマ、トレボーン、メルシー、バイバイ。トーマ、メルシー。